আমি যদি জুবিনক ন্যায় দিব নোৱাৰো, আমাক আপোনালোকে কিয় ভোট দিয়ে? কিছুমানে কৈছে যে 26ত ভোট নিদিওঁ। সি স্পষ্ট কথা, আমি যদি জুবিনক ন্যায় দিব নোৱাৰো, আমাক আপোনালোকে কিয় ভোট দিব? নিদিয়াটো স্বাভাৱিক আৰু তাক আমি মানিও ল'ব লাগিব। সেইবাবে ৰাইজক মই আকৌ এবাৰ আন্তৰিকতাৰে সৈতে জনাব খুজিছো যে মই মোৰ লক্ষ্যত অটল হৈ আছো আৰু এই লক্ষ্যত অটল হৈ থাকিয়ে Hello guys, nomoskar, appíng kumríksudung silok anu video sopé. Guys, silok video sém mépopénam sin médírpénam sin émna lupayé, kapila émyémílo supak tu appíngé kala dung social media lo, Facebook lo, supak 5 mah dhori supak lopé Zubeen daké niyai pamada, niyai légang duko public rajpotlo protibad ila duji. Éné péna supak ngoluk Mising réngam araso sin na, ajjoko médírpénam pidung, kapila émyémílo agote jetia Zubeen dak niyai nidiye, tetiyahole BJPk vote nidibi émna na. Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma ké lunam ko dungai, odokké supak ngoluk Mising réngam kídísé ajjoko médírpénam pidung, kapila émyémílo ngolukké TMPK songothon tani kisuman do ludung je ki ngolukké Sixth Schedule payé, odokké aru Mising Ali Aye Lígang lo rajyik bondo pabo émna na. Édé rajyik bondo kídídém mane odokké Sixth Schedule kídí panam kídídém na. Aropé ngolukké BJP sorkar sé jodi arimílo ngolukké BJP sorkar do kakumamílo na, ngoluk Ali Aye Lígang rajyik bondo kídídém payé bolang. Odokké aru Sixth Schedule ém payé bolang émna na. Odokké ngolu médung ki ngoluk BJP sorkar sé jodi arimílo ngolukké Sixth Schedule panam dé odokké rajyik Ali Aye Lígang bondo dé aru pis pori kabong. Jimane TMPK dudaggom, songothon dudaggom na, jodi supak odokké BJP sorkar sé jikimílo, supakké Bidhan Sabha so jikikumílo, ako BJP sorkar dungkumílo na, odo ajjoko ngolukké Mising Ali Aye Lígang rajyik bondo dém payé émna ngolu sin médak, odokké aru Sixth Schedule ém sin payé émna médak na, émpigélam supak ako appíng public é gílendung je ki rajpotlo okkai ladung, protibad moladung, Zubeen dar niyai lagibo émna. Aru Himanta Biswa Sarma bísin lusutungai agodo bona, Zubeen ké okkai dolobo. Odo bísin Zubeenor jodi niyai napai, BJPk vote nidibi. Édé mana, édé video kídím kisuman tani kangge kula na, mane, supak kisuman do ulta pulta dung, appí dé mane, Zubeen ké niyai dok légang ako supak BJP sorkar ém lagima pé idung, vote bima émna kisuman dé niyai lagibo émdung. Aru ako supak ngoluk Mising tani kídí sokké médírpénam bikhoy do sémmo pé je ki BJP sorkar sé jodi gípangmílo, BJP Congress sorkar pikumílo na, ngoluk Mising réngam sé Mising Ali Aye Lígang lok rajyik bondo payé bolang. Aru Sixth Schedule ko payé bolang émna na. Appíngé méngkala katoka, jodi BJP sorkar do dupémílo ngoluk Ali Aye Lígang bondo dém payé, aru Sixth Schedule dém payé émna ngolukké TMPK lok duné kídídé ludung. Rajyik bondo pabo Ali Aye Lígang ém, aru Sixth Schedule pabo émna na. Jodi BJP sorkar sé arimílo, Congress sorkar pikumílo, Ali Aye Lígang bondo ko payé bolang, aru Sixth Schedule ko ngoluk Misingé payé lang émna na. Supak BJP sorkar sé dula appí dé ludung je ki ngolukké TMPK lok duné kídídé na BJP sorkar sé duto takam ngolukké manam dém payé émna na. Longko sin ngolukké Mising Youth Festival lo réngupén doying ém luyém géla odo sin lutoma baru, kintu oleyo ngolukké Tilok Doley sir bulu sin ludung je ki, rajyik bondo pabo aru Sixth Schedule pabo oha bosorot émna na. Supakké, Bidhan Sabha so jodi BJP jikipémílo oha bosorot ngolukké rajyik Ali Aye Lígang bondo hobo aru Sixth Schedule pabo émna na. Nolumpé social media lo kala dupé, odokké édémíng mane ajjoko nolu kolopé video sém mogela lubipé émna na. Mane ki ngoluk Mising réngam kídí sok légapé ajjoko méngkala kasutoka, BJP sorkar aidak ba Congress sorkar aidak, édé aina aimang kídí kinmang, kintu ngoluk Mising kídí tani kídí sok légapé na papénam dok légangé. Supak ako BJP sorkar sopé gípa ainam pidung, kapila né supak BJP sorkar sé aripémílo oha bosorot ngolu napai aru. Sixth Schedule manam sin pamai, Mising Ali Aye Lígang rajyik bondo sin pamai. Congress sorkar pimílo payé émnam dém mane mépangkuma bona, mane ngolu pala émna mésukupénam mabo mane, Congress sorkar pikumílo na. Jodi BJP sorkar pila dupémílo Mising Ali Aye Lígang rajyik bondo oha bosor pabo pare. Napabo pare, parani émna sin luman na. Aru ngolukké Sixth Schedule pabo pare émna ngolukké ménam ko kadung BJP sorkar sé jodi dumílo na. Odokké padani émna sin guarantee bila lulama, kintu pama dibo pare, kintu ngolukké Tilok Doley sir bulu lunam mote mane ki Ali Aye Lígang rajyik bondo pabo aru Sixth Schedule pabo oha bosorot supakké Bidhan Sabha so jodi BJP sorkar jikimílo na. Odokké édém padani padan mane bulu kinmang baru ngolu deko, kintu bulu lunam mote payé émnam ko tadla mane ludu bona. Odokké guys, silok video so ségobong, kapé katon appíng comment koril jonai bilangka, ngoluk odokké nolum sémmob lupadung sé ki, ngoluk jati sok légangé, ngoluk Mising Ali Aye Lígang sok légangé, odokké Sixth Schedule légangé na. Nolu jodi édém lagidag émna médang mílo BJP sém vote bipayébong, odokké jodi lagimang émna mílo Congress lopé vote bipayébong na. Kisuman supak médung Zubeen da mé aipé mane ke Zubeen dar karone BJP sorkar nalage émna na. Kintu ngolusin sorkar dém lagimang, BJP sorkar dém lagidag lagimang ngolusin gimana, kintu ngolu supak aík légang mésupai mane ki BJP sorkar duma mílo ngolu Ali Aye Lígang rajyik bondo pamai aru Sixth Schedule pamai émna dobo na. Odokké jodi Sixth Schedule enekua Sixth Schedule nalage, Ali Aye Lígang rajyik bondo nalage émpé mílo Congress sorkar bipai kubo na. Odokké Congress sorkar pikupé mílo kintu ngolukké Tilok Doley sir ké lukam mote mane supak BJP sorkar Bidhan Sabha so jikilapé mílo ngolu lekhon bosor to panam dé sure. Émpila na, jodi BJP sorkar kakuma mílo, ngolukké panam dé aru jetiyaloike okai kumaiji odolopé pangkumabo na. Odokké silok video so ségobong, appíngé video sém share toka. Ajjoko appíngé méngkala kato ngoluk Mising Ali Aye Lígang rajyik bondo dok légangé, odokké Sixth Schedule légangé. Bye bye.